Saula ia se ita fia fia le mafua angale nei fia fia. La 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 ni wa fuli fuli ai talua yo le tamai tai. Oka oka le la la ni matalati ele tio le ali o satani. Solo ite mata tai totasi ele galo oe alunga ale matani saula ia seita fia fia le mafua angale nei fia fia la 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 ni wa fuli fuli ai talu ai ole tamai tai. Sai mele watine vaenga le tai au. Ea ole o toi se fulu male 1 minuta le toi ntalea. Ea ole I tu lai valu. Ile tau tomala unanga nil si fongo sa mon tu ipi. Ea tato whaasalango whaawau e pe ona yaile nei vaenga le tai au. Ea ia ile tato porlame Talofa Samoa. Ea I whaalolonga. Langalonga somalo si mai al company supermarket ia amau. Isa leu fia pe ona yai ya le nei vai ngal taia o le man nei o le ta pena fia mal taia ya inga luenga matu te fai a ba lo toi wa yel madan tu si vai nga sia a mantul tala valu ya o la already tau no le si vai nga ya la to fal fai nga luenga ya o le si voi vai nga lai tau mo fai mai lunga le tele ya ma lo le uso ma lo la vol soi fo mia ya I tiu te ma fai va tau a mata a stofil nei a sofraile taia asto nai umarwa yaso ai a matai ia a tai au le aso mo mua le masina o kuso ia o lea ua mai altulanga fo I lea le faitau masina ia a o lea a faitau wa yaso ia le tatu wha moe pe ona a loma ia I le tatu whainga palo te tele mana tua lea lavalo ia le tatu por kalame whanga solo a le TV iwa ma le tuipi ia por kalame wha aptomo le whainga palo talua whelua sulima tau whaama saunua iai a sui tau wāta I tōtasi ia o le awa noa fo I so swani whaalau tele ia whaalau loa o le pokalame nei o le solo lava I lalo tula fono fo I lea ofisa whainga palota ia o le tutonu o le pipiota o whaatosina ia ma whaalau loa ia a tātou sui tau wā ia so lai uma whaatasi a mātou ma le tula fono ia tulanga pe o le tātou pokalame nā ia lea whanga solo po aso fua, po aso lulu, ia ma po aso wharailo vai asta itasi, ia ese umasui saunoa, ia mai lea I tu malo, ma lea I tu malo, wa lea apa il tātou por kalamena, ia I vanga whai, ia ua already anginga I lunga le ea, ana watau ma whaalawi loa, ia manu lauti fo ia vanga whai, ia ai pe o lea ua apal tātou por kalame, ia I fina ngalo lava ia o sui tau wā taito atas. Ia pe o nel tātou por kalame na whanga solo. Ia lea fo ilasa whaafonga mai moa ia I le poa na po. Ia whapena fo ila o le afiafi fo ila tai au. Ia lea fo i o le a sauno ia nisi fo i o sui o le tātou por kalame. Ia whapena o na whaatala noa I lunga le alaata le TV iwa. Ia ma le tātou leite o nei le tuipi. Sa mula taimi lea ua toi se fulu ma le 5 minuta le ton ta leo le itu la e valu ia I le nei tai au a whalawalu tātou paklame whaamanianga soi fomas whanau ia I le nei tai au maua ilo wanoa lunga le tātou a laina telefoni lua ta si whanua lua ia pe send my foi ia saufi autos to see lunga le tātou 2AP Facebook page ia le tātou a 2AP YouTube channel ia lea ua toi okay umalawa le tātou live le nei tai au ia ona matou whaasalawina lea ia whaamanianga a soifua ma so whanau whaifo dai mai mua mai atu no mamau whaamanatu sa soifua ia
na au mai lawa lau fe au tustusia po lau comments ia ilunga o le tātou lau pepa na YouTube ma Facebook ia ona mātou whaasalawina lea o whaamanianga a soifua ma so whanau e pe ona iai ia le nei vaenga o le tai au. Ai ere manatu tātou se ma tātou whaafifianga o le nei tai au ia le wa tāpina mai le o pese le asosi ia o tama mateine tua ia le puatanofo whaafifianga nei You Are My World. And we belong together.
Puipuinga wa fianga le pesi ai o le wha mai o le dengue fever. Ia matua wha atama ia no whanga uma e tau tu ufua mana no whoi namu. Wha mamala pisi mau tauta i ta whawhale. O na ole nei vai tau o timonga. Ua vai ai le tele o vai vai toa. Pau ta avale maisi me whai tino e toa ai le sua vai. Ia matua wha mamava nga uma nei. Ina ia tau fi ai le pepesi o le dengue fever i le atunuu. Tātou ngā lulu e whaatasi, mo se sā mua maroloina, mo nisi whaamatalanga, whaafso ta imtanga ruenga le soifua maroloina, telefoni ono warutasi o. Sabulu tine vaenga le taiao hea o lea uatoe ono minuta le tointa lea o le itula e valu le tautumala unanga ni LC Fongo Samoa tu ipi ia e le nei fo itaiao fo ia le na ngā luenga whaale leia le na ia mga luenga na lea lo o titalo mayai ia le matanga luenga le soifo male loina ia e mo mia lava lau tau au mo mia fo ilau so swani ia e maise ia o lea na ufa ailo antu staimi o sola lea ua amata atu ngā luenga ia mo le whana ina ia o au tafa mo tamalawa o tutonu ia whana fafo whata milo whana fo i matutonu o fale o lava tu lau whafunga vai o lalo moenga ia o lalo lau o lalo ka poki fo ia o lunga o au tafa ia ua whaamania tulanga na ia ona o lea na umana whana nafi lo fale o ia whaamaloa tuaile ngā lulua isi vaenga sia na matanga ruenga o soifo male loina ia o na matanga ruenga o tinam tamaitai suia nuu masuia tamaitai ia o le vaenga lea si vaenga sia na matanga ruenga o onga manga nuu ia mai lato o malava lea loo tau whaitongi maa umatantonga luenga nei manatua ia o lea la fo i whaanga solo ia le whanaina o whalea onga ia mo nai whanau ia tulangana ia maiso lea wa to ina mai whautuanga ia le tele o la au fo ia mo le whala sama o le whala mea mata ia waipi o le la au na lea ua tele na wha au le lei wha mata ngofi ailu mamaota ia manu malawa start towards no ia lea la ua kilia uma ese ia ua sa le lava o le la au le na ia e ola mafala ia e te tilo tuala e toa mai le vai te tonu o na lau fo ia e tango fo ia ve ese le si lau la ua amatana matua ua amatana pula ua amatana pe ia e ave ese ia ai si singa mai lalo te leo sua vaila ia mawhai o nā tautu fuai namu pe o vaenga nā lea lo o whaamaru sia mai ia mai sa vaenga fo ia pau ta vali tele fo ia manatua pe o le vaenga le sa tele ia tātou tāpenanga ia e le tātou talinga malo le tausanga ni semva tu nei fono tanga malo le taupulinga ia tele o pau ta vali o whaalainga umoufa ia o le vaenga la nā pe o na iai whaila ne te ua nga ia tu ia wala wali ia le na tangata si vaenga sia lea e anga ia tu mole fatinina nga luenga ia e kava mai a lunga tulo of papa e pulo uma me o lalo ne te wa nga o tulo mo tam lo lawa fa pe po a me ia wala ia mo tu la tu pingi fanga vau ia o vaenga na le fa pe po la le me wo mai e fuala kanga ka e po ila kanga ka ke o mai kanga ka pangeka de ai si vaenga na ia ona o lai kava umala tau mo le la tau fo isanga le mu ia e kava mai a lunga la tau wow e o la vai la lo le lofi o la tau vai ia la tau of papai ia fafa tu lola ma la tau masini na pe ni fanga pe umangi fanga vau ia masini le fanga ai ia ne te ua le mautonu ia mai se le uso mai ta tau ia malama ia fa pe tu na sto ina masilo matua mani tamai tilai tile o le nyaonga ia ai le o sila fia la tau au lava na vaenga ia o le whaamanatu pe iai ne te iwa ngai mai ia ai le mai loa ia o na tunga luai leo le mafau fau sto ina masilo matua lai le fale ia o lea ngai atu le mamalo le tātou atunu uia le nafa maranga luenga lea mai se fo tātou fale o ngai ia whaamalo atu fo le ona sai malo fo ia tau le ngā lulu e tiu te mawhai vai pe ona iai ia le tātou por kalame le neiva yaso Talofa le sunga tau puala folima ia tau tofi masalato ainga moni ia malo le usul neiva engo le taiau ia alofa atu mo paanga umalava whapea sa mo atoa
man real tiu te whaaftai, a talofa toi fo ina tātu pa anga rui tele sala whai, ia, malo nawa sui fo manuia le vaenga le tai au. Whawhiwhia tolo bese nei le ale tanga moa so Felice Mikaele, ia, musika le tai au, ona tātu se malolea, e le toi whaasala wadātu tātu telefou, o le nei tai au. Whawhiwhiangana musika soi whewhiloi al nei vaenga le tai au mai le awe mesena le alai tanga boa soa Felice Mikaele, sweet, inspirational. Ia, e na ua se mal tātou taimi o lea ua tātou le tu la valu. Ia, o se mai lau whaafonga, e le toi whaasala wadātu tātou telefou. O le nei vaenga le tai au e pe o na tāpana ina mafonga ina. Ia, e le sunga matau aina i sāko. Talofa lava o talafou mai vai whanua. I talatumua, ua a toa le toa tolo whanau ua mau la to soifua le whaamai o le whiwa pona i di
talu ono te pepesi lo tātou atunuu, ai ua silia i le sefulo noa fe i lātou ua whaamaonia le maua i le ngā singase, talu mai le ulua i māsina o le tausanga le nei, o le muli mau le sui whaatonu sili o le vaenga o tonga fitinga ma au nanga le mtanga luenga le soifua maloloina, i le whaataranoanga i lunga le telefoni ma talafau mai vai whanua, o lo o tumutumu pea le mautanga singase tele i mato utua i a inga, e au tō waa atu mo tonga fitinga o whanau, ua afia. Na saunoa le fionga ia papali i urungia Dr. Tito Kamu, e le whaingo fia le waa i atu i le loto mawhatia o mātua o no le mau o soifua, o whanau talua i o onga le whaamai. Ana nasi le iwa le tae aona, a mia ko ele tō se tasi o aropo whanau, 5 tausanga mai i le whalmai rufi. E ana mariu i mtotua, e whalmai o tamiti, na wiwhau mai rufi. I taratu ana nasi i ai mariu i le tae o le iwa ana tae au ana nasi i Na tā ua papali i, ua tau whaititia leo whai o e ua maua i a unga le whaama i le vai aso nei, whaatusa i le vai aso o tua nai, a o whaanga solo e pēr le ngā luenga le soifua maloloina, ma nisi mtanga luenga le malo i le whanaina o vaenga o lo o tele i la tō ua awhia, i vaila au e tinei ai le inise tūne namu. Basan mo vai tūne i klinik sa iari, a tamati por pediatrics, i le sifi i le balu i tae au na i le whare fiefi. E ta i dua se rau bau se fu. Ia pe te i o niva i aso. Ia wa mai ko mele toa. O le aso ngafu ana le bau se fu to wa na fina le oro se fu mele iwa. Ia fa pena ua matan pa ura ro fai numera. E le fautuaina e le afionga le sui whaatonu sili, le whaia o ni tonga fitinga i tua i a inga, po o tau la sea e ono sa i le fofo i a ima tua. Ai e te tau lava o na sa i lia se fautua ngā loa ia mai le mamalu o ali i matamaita i fo mai. Aha pe ua mo le fifa ma le ai ma le inu se turo i te tau an fata e le fa inu ba i fifa ona au mai do ra i fa mai mai si le fifa era o fifa lo o tara lufu fa tu ra i la outpatient termine i le ba so ato o le tau to stinga la bo alo fa na i po si la bo mo i au mo fifa po nai o le tua lalo le matanga luenga ina ia avea ma fa amua mua tangata uma le mautinoa o lo usaunga le mu fa na wi a inga a o maloloa i mai a o onga o no le pepesi o le whaamai. O se sori tula fono le tau fie so o se tasi po o se whaala putuputunga. O whaala wiloa a vaenga whaa upufai po o se sui tau wā. I le whainga pālota. O le vaiaso le nei na tau lima ina ai e le komisino whainga pālota. Le fionga ia tole a fua tu i felolo Alexander John Stanley. Tusi mai le taita i le vaenga whaa upufai le sa mua putuputo. Le fionga ia fia me na omi mata afa. Whaatasi ai mali tusi mai le tu malo o whale la tai. E tu sa se fina ngalo le tu malo. E pe una whaelo ailo la tau le talia ina o ni tau au fianga. Po ni lau papa whaelo ilo fo i fia whaatudu ina. A se isi lava vaenga wha upufai e ese mai le vaenga wha upufai. E pui a ia te tau o tangata le HIPP. O le tali pupu ula le vaenga na. O so le tūra fono le whaiunga leo a tuina mai e hui e whioanga. O le whalau i loa whaale tūra fono, o le whaila role a sui tawa. O lo whatura fono ina. O lo manino fo i ale tūra fono i awala e whaanga e sui tawa. E whaiana whalau i loa i ana whaatanoanga i le tu malo. Manu o le tu malo. E whaina ia whaanganga le social media e whaiana whaatanoanga. E whaina ia whaonganga le tio, TV. E whaina lau papa whailoilo. E mawhaina whaianga pamphlets o le tufa. O vaenga uma ia whaalau iloa. O le tāu o le whaalau iloa o le suitawa. E tāu a mō tangata parota. O afo le suitawa, le tāu wā i le nofoa le tu malo. A o ai e whiwhiria. E whiwhiria tangata parota. A whapea lau o i se whina ngalo whapea le tu malo. Po nisi fo iai tu malo. O le ala toba ai i lea ia tau o tangata parota. Ma fia tere ai ia tau tangata parota o le tu malo. I tu ai ngā pūlenga whapea. O le ronga o le tūranga nā langa le whakari kusi fo ia mea. Whamamala mai le tūra fono. I le tau na isi tūranga whapea. O Samoa, karia loa ka koutua a Samoa e kukokasi.
Na karia fo ka kukua e fa ke mukarasi na whainga malo. O le makanga ala fa ke mukarasi. O le filfili no suli o le parlementi. Suli fo i tono o le parlementi. E a makara i le paroka. O ngai a makamaya. E le kauranga isi me whala bilabe ina ai. Le a ia ta tau o kanka paroka. E whaalongo longo masila sila, matala noa. Isa sui tau ba. O lo tamu foi whaalau i roa ia. A wan whainga paroka. O le me whaina i mengi o whainga paroka. E sa o loto le filfilinga ale tangata parota. A le sa o tonga fo i a tangata sui tau ba. O lo menino al tūla fono. E ma whain whaatino na whaalau i roa. I vanga i se ia. Ina ia whain filfilinga sui tau kaka paroka. A vai e le usita ia le taurusanga. Ua tuina atu e le komisina o whainga pālota i tu malo po o se afiu angalawa. E tau fia whaalau i loa a se sui tau wā po o se vaenga wha upu whai. O lo awa noa le wha masinunga, e tuina atu iai le tangi le sui tau wā. Ma e mawhai o na langulango e le ofisa o whainga pālota. O le maua se tusi pasi, o se laasanga e tu tauna patipatia i le soifuanga so o se tangata soifua o le whailunga leo le amana i o tomai. Anga waa, tā leni, o le malosi, fina finau, ma le taimisa o foina a toa ia o onga na ngapa ti ai. O la ngona nao ila toa toa tolu se furu, mai whaala putuputunga ese se furu ma le whaola o resitala ilalo le whaamalu o whaala putuputunga tuma oti. Ina ua whaai wina semina na whaanga solo mo le tolu aso, ma tau a au ina aio la toa tusi pasi, o a onga pupu nei e maua e tuma e maua mai ai, mo tātou tangata. O le whaia leo awa o ngai CTA to mai manga wa au na sui a wai ia po sui o whala papatonga o westala nei lalo sanko. Le ala ia se tasi leo o vaenga o loo te lele mana o mia i to tonu whala papatonga. O le CTA o to mai manga wa au tangata whainga luenga ia po sui o mamalu o komiti wha afoia whala papatonga. Ia maua to mai leo le tusia ino o tusi talusanga ia whaatasia ili whaafoia ngoni polo keti. Ia po ati na e fo ie tau mawhai e tali atu ai. Ia i whaafita uli o lotu lai me tonu whalapuputonga. Bito nunga lava i o le whaamalu o whaala putuputunga tuma oti, e mawhai una whaaleleia au nanga e o foina mo tanga talau tele, pe a whai e mautu le loto i whale o whaala putuputunga lea e tali atu, i mana onga o tangata nuu. O le ala foile nao le taimua i pea o le whaamalu o whaala putuputunga tuma oti, ia o onga ma whaama ite e tapu e le silafia, i vaenga te tau na si tia. Lele o se mea whaalea o ngā le tauti ngā o ila tauna awai i le neia o onga, e peuna sau noa le sui o le whaamalu o whaala putuputunga tuma oti, i le whailo inga matalafau mai vai whanua. O le tusi pasi, o mawhai o na whaamauina i whaamaumaunga le whalapuputonga o whailonga matusi pasi tau o lo Samoa, ia po o vaenga i o awa o ngai le whafuenga wa tīnai. Ua mawhai o na whaamauina o na aunga autu ia po objectives i whaamaumaunga le SQA. Ua mawhai nga recognize ia le awa o ngai le sanko. So ia mawhai o na aloa ia lato tau mawhai nga o nei aso e tot e leo mai mawai o lato taimi par e sina mamafa o lo i tu si pasi. En pai foi o na wha nga ia mole anga i luma. O le awa onga na whaatautai i le whalitali māloa le milene i songi, ma na whaatupeina e le Unia Europa, e tau ala i le whaingapa anga ma le whaala putuputunga o le International Idea, o le whaamalu whaala putuputunga tuma oti, ailenga ta i leo le whaala putuputunga tau pisinisi mua tina, tātou tala whauna mule nei vaenga le aso manuia telefuafanga whianga i male atinuu. Taimele wantine vaenga le taiao le o se fulunua minute te inei le itu la valu. Ya, ole na fo iwa whaafonga le tātou tunuu. E le toi whaasala wana atu tātou telefon le nei taiao. Ya, e pei ona tāpina ina mafonga ina. Ya, e le sunga matau aina. Isa ako ma le tātou telefon team. Ya, toi whaatalafa atu le tātou buklame Talofa Lava Samoa le nei taiao. Talofa atu le usia tila mai, pulenga ma le o whainga luenga.
ia ale company supermarket ia amau i Saleufi langalonga sua malo sil tātou proklame Talofa Samoa ele nei tai a tātou se mas tātou whawifianga nei ia le ua tāpena mai ai ia le ua bese ana seto whale moi ia whawau leo tātou nisa tātou proklame ia matoi te tala tol tātou leina tātou wala au ia mole tātou proklame ele nei vaenga le tai au. Taimi uma maaso uma ole olanga ole mana ole lo omatu ole toea ina yo sukisi be yo simoe ole anga sele fa me fe seta sala ole se ule awala pejoe mawa e sawaba ele le mana ole manava au sa fo leva sola baba wana mea kia ia ina ole na papa e ai se pole le machanga e ku ai se mai bala sai ni uma maso ole olanga ole mana ole no matu ole toe ina o si si ke o si no e ole anga sala fa me pe se ta sele voya sele koputana o fin fo si toe ina ana ole lango ile alunga ole lango si manava amana tu fo io sola mala ta chau shue sa uava no so fala mala no matua e lo ko mago si toe ina sai ni uma maso ole olanga ole mana ole no matu ole toe ina o si si ke o si no e ole anga sele fa me pe se ta Le whaaili wei kei lau I loa o le UB40 marani pese tauta ua o Ali Kemba. Lea ua sauni malaka mai Samoa, mona natu whaafia fianga. I lea so tolu sa fulu maletasi Januari lua, fe lua sa fulu male ono. Whaia lea I lea via park. A wina mai le company o le agency 43. Se kone seti musika I lena o mam, dad. Ai au fia I fo I mafua le maftanga mam, dad. Ha? Se o ka maiki? Oi?
Maka nei lau kalena, ma fuafua mamao ma le UP40 ma Ali Campbell. I le happy park. Januari tolu se fulu ma le tasi lua whenua hono. Ia, taimelo wantine vangal taya o le o se fuluma le 50 minuta te ine le itula e balu ia le wa ilala to sau ia le i pesena la wiloa na ia Eli Camp ia le fo ina sia mo mo lau fanua la tatu tunu lua fes fuluma le ono ia tulanga pe ona ia ile fuafuanga ia le fo lau to fa tatia mai le tausanga lua fe lua sluono ia lea ole awhatainu ina ele kono se te le lava le na ia ila sotolo sutasi le masina Januari i le nofanga lava le ale apia pak ia e pe ona ia le tato whaalau lona ai whaamalo to ile ona sai ia malo fo ile whaafunga mai malo le usu ia watalo vatu le sunga onsi misalato company na le Jan Sam i matautu malifa ia good morning malo lava le sui fomaduia le tai au Talofa toi fo ile fionga malo msala tuwaenga le usea dao au whainga wenga ma le ofisa le LTA na weitele ya good morning malo na walfa malo si ya itiu te mawhaiva tau amata e pei ona yali nei tai au talofa toi e la tau lea sa fianga mga wenga ma tiu tel puan po ya ua manava fo i whai malo longa i tonu mauta malawa ya ola nganga na lava lele malo lo ya mawhai le se malo longa sa ili malo si ya awan toi fa awa tiu te mawhaiva pe ona yai ya le nei fo ya stofi fa malo tulon sai talofa basta iva ya amatanga fo nga wenga tiu te Mrs. Lanto vainga ya le sunga ya Vincent ya Salanto vainga ina le fa la putu tonga tau insual soifua ya fa malo la soifua maria malo leusu ya tiu te mawhaiva le nei vainga le taiao talofa toi fo bulenga ma le ofenga wenga le falolo fa toanga la to la la ina vai tele funga lei masale longa lu tele sala fai ya ma lo level so fomanuia ya to le vai nga ole taiao ya tato se mai tato fa fianga ya onda tala le tala tato leina fa manianga so foma swanau pe mai el tato pesele nei Walomotino matangilele o talaua ave maine o tamafanau a Samoa ua whai mausei nau talo wa malieo malo saili malo wailo ai o Samoa io mao o si o tatunu
tina watutulu uale pisa ia pouli uli lotino ai malama umata tamasama se ia tafetoto ala Pavivianga na musika so ifefilo il nei vaenga le taiao ya ina ua lua se fulu 5 minuta lo te nei tu la valu ile tautu mala unanga se fonga Samoa le to ipi atalo vantu le sunga ya lia I aso lofa. Good morning man via tu te mafai wa fianga yai fonga le aso God bless ha tele ya man via fo ilo taiao lia I Atalavanto le sunga ya ene misa tu musolia. Good morning. Manuia ne yaso. Atalavanto le sunga ya tapuala msalanto ainga manuia tele nei taiao. Ya atalavanto ifo le sunga ya tupa imatuna. Fautua lii talataina. Morning to ipima lolso ifo maua manuia Samoa. Talofa. Por kalame malfa so nei taiao. Fa tele la sunga tupa I manuia fo ne yaso. Atalavantu le fionga I le ali famsino ya la fionga le ali e toi malo male falto male ainga leita yao langi matafi soifo manuia ya manuia tele malo fonga leita yao ya manuia tele ne yaso fa tele la fionga manuia tele foi faiva matiute o le neiva ainga le taiao ya le otato wa se mai talantu tato le na telefoni familianga soifoma so fanau aso tolu sutasi nei la masina o yulai ya faifo ileana misil familianga la waso ifoma la wasfanau ya po na yo tua po na yo walo ya po seisi la volo ainga po la se sia so famanatu ile aso nafi po nei fo iva yaso ya po nei fo masina ia fanga umaka ko ele fa sa ele fa tu la foloina me fa pena ya ile aso mulmuli nei wa le lava tato te ya yulai Tato te o loa I le aso mua ya sui male simasina male ngole simasina ukuso ya ona mai alo leo yulai ato la towia ya ai o manei lava na tu ina tu fa matalanga le concept tele le fa ile le UP40 ya ai vala au pa le tato tu fera me ma white tickets fe ma wenga ya o ko kango tickets ya lava mai le on sa se talano atu ya Ali Campbell ya po fe tau no mai tato tickets ya e longo atu e lava le tato tu no awa le tamana tua ya le concept fo ile na fai mo mua mai le UP40 ne le tato tu no Alla se tu muso quai papa ku ya alla se te leo le apia pak ana matua e mai tawina le lofia to le atu le hanga ya to mamalo le atu ya mai se lava nei fa ya wa pe o asola ia matou ya asola o a onga ya e fa longo le tio ya al ngaio solo lunga pasi ya fa o pe o vaenga na sa te fa longo I pese la vaenga ya le UP40 ya ale la wa matua wa iloa alfa ilidia son ya pe el taimilo na lua la le ole o mai nei Samoa ya fa ili la wilone a wa ku ku ala o foi pisishot wa matu tu ale o foi pis ya ai pe o na to wa kaseti e ni so na to fa tunga fo ya la to fa tunga fo we pe ona ya iso enga nei tai ya e ala to fatunga foula wa already pueina e ho ini sala to pese la lo o ta pena pue ya so la la to pese na le fa la wi lo la to malanga ta milo le o mai ai to no ta to tunu ya lo no winga malol fa amana twino ta to sanga fo ya January fa te mo uma ia vaenga foi ngai o fa o ngalfa nau ia o pilia o ngalfa nau mama o le stala alfa nau ia ona sa uni lo le e fa tali ia Ali Campbell malanta vaenga alfa ile le UP40 ia wa le asotolo sultas January ia le fa mo na le fa ile tele na ia le UP40 o le foi wa
ata le tai au tilu atu penga te whailangi ia o wakele fo inises ma nephews o Ali Kempole o iai lunga o penga te whailangi. Ia le na, ai ole nganga ia nei tai au, ta pena fia mai, ala fia mai ma, ala usu fia mai. Ia, ma ole vaenga le o iai. Al vai aso atoa nei le ala o ta punia ia o ngai o na ol wha mai al fiva po na iwi pe o na sila fia. O le o tele lawa ina wha ina ia lunga o penga te whailangi. Wha le mulu wha ia le kuko classroom. O interneti fo ia wha tino ia mea o ngal whanau. Uma fo ila ia. Ia e toi submit lawa lo assignment i lunga o lau pepa na. Ia e pe o na iei tala noanga pe lawa o lea o ngai tono potua onga. Whaile Zoom. Ia tala noa mai le whaia onga. Ia a lai tilo o mātul whanau a onga. Ia so lai nei mātua fo ia e le o sila fia tūlanga nā. Ia o na iei assignments nai tu inatu. Ia o na iei assignments nai tu inatu ma notes. Ia nai pasia tu lunga vaenga nā. Ia e mo mi ai ia o lau account fo ilea ina ia sila fia le whaia onga e whasafua o mātuai matuwha o mātuai ia o onga mō nei whanau. Ia wale e iei lawa nei mātua fo ia sea access la tau i lunga mea nei o Facebook o interneti ia o apps SLE whaonga. Ia ai mono tau sila fia. Ia o nai whaua iei le whanau o mātua i spoki lawa tamaiti le whaatino ina mea ngā sawe u lunga sawe le kele o apps ngā whaiak wā ia o tamai lima mso e sue. Ia o le vaenga na lea no whanga solo. Wa o te loa o ngā uma lava wasenga mātutua e o fo ilai wasenga ia tā pena la tau suenga mo le suenga fo ilea le tausanga valu ia o suenga lia 10, suenga lia 12 ia pei o lea e whanga solo atu lava ia la tau silpasi ia i lunga o penga te wha ilangi mo le sila fia pe o wha umi eswa matalanga ia ona e tā ua tele ia ma o le nganga lava ia tātou ala leo. Ia ina ia longo pui li il tātua tunu o ia i tūlanga o malawa e pe ona iai. Antana wantala sunga mau malom se lanto ainga. Ia ma lo lawal sui fo manuia tofa ia mai lolonga. Ia ma nei lanto ainga mula fo il mutale se la fai ia mai se lolona i tātua pa anga i se vai i. Alo lawal sui fo manuia ia anto ton le vanga le tai au danto se ma stanto fa vifianga. Ana seto falamoi.
betana sala e a udru I gorongoro wakatangi uasivi e memela toto kabeao mai baera na loma ni koro dawi divi e venga una tau loco tu draki pani wei wata ke na engangi na ya loku e druka tau druka beisuva ni lutu na kabi e na tomba ko suva wanga wanga na ni na kilo kana loma ni koro yambeta na sala au drui gorongoro wakatangi uasivi e memela toto kabeiao mai baera na loma ni koro dawi divi e benga una tau loco tu draki mani wei wata ke na engangi na ia loku e druka tau luka beisuva Bye baera na loma ni koro dawi divi e pegna una tau loco tu draki pani wei wata ke na engangi na ia loku e druka tau druka beisuva na ia loku e druka tau druka beisuva na ia loku e druka sumama mona gele suva na ia loku e druka tau druka beisuva Oh, they forever bang. The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. How many years does a mountain exist before it is washed to the sea? How many years can some people exist before they're allowed to be free? How many times can a man turn his head
Talofa ya te oe means I love you. Take it easy, fai lemu. Tau tala tala means too much talk. Savali vali means go for a walk. Talofa ya te oe means I love you. Take it easy, fai lemu. Wamali e o, amane ile malo. Ele fai so loto, ai tulo fina ngalo. Awese malapanga e pena tamasania. Talofa ele umala fai mamea fai ngata. Usue le popolonga le fia maua le saula tonga. Te te talia omo onga. Awese malapanga e pena tamasania. Talofa ele umala fai mamea fai ngata. Usue le popolonga le fia maua le saula tonga. Te te talia omo onga. Wamali e o. Alane ile malo. Ele fai so loto. Ai tulo fina ngalo. Whawhiwhianga na musika se whewhilo i ne vaenga o le tai ao mai le au besena le awa tau tala men's 2 months talk ina ua se manawalu ati lea ua toi 15 minuta le tuenta leo le itu la e iwa. Ia tato se mele se tato whawhiwhianga nei mai le au besea le whetulima musika mali e. Musika mali e. Música malie awe fefe se mai ona tene Usumai la pese malie Ata mai mare siva mai fata mati mausoso Pe mai lua awa le pao
Savali vali means go for a walk. Tell it out, tala means too much talk. Alopoyete oil means I love you. Take it easy, fine, fine. Savali vali means go for a walk. Tell it out, tala means too much talk. Alopoyete oil means I love you. Take it easy, fine, fine. Ewa malio, abeile malo, Ewa sokuloto, atukulo pinagalo. Tinemana ya means pretty girl. Ta'amilo milo means around the world. Whisper to me means muso muso my. Oh your way means my oh my. Ewa malio, abeile malo, Ewa sokuloto, atukulo pinagalo. Go for a ride, theater avale. Stay at home means no for vale. The ayos it means no more money, much trouble means pala de la ve. Ewa malio, abeile malo, Ewa yo sokuloto, atukulo pinagalo. Ewa malio, abeile malo, Ewa yo sokuloto, atukulo pinagalo. Ewa malio, abeile malo, Ewa yo sokuloto, atukulo pinagalo. Whawhiwhianga nā musika sa iwhiwhi loyal nei vahenga o le tai au. Ia, mai le au bestseller na a le Samoa Pearl of the Pacific. Ena o se emultantu taimi lea o toi iwa wale awha minuta le ton ta leo le itu la eiva. Ia, ta le iwa o na to ina atu vo i leo le tātou polokalame. Ia, e ala le o tātou tala. Le potia tu sa mai le tio whawa malo New Zealand. Ia, o le tātou so ta inga lea male le tio whawa malo New Zealand. Ia, e iai umalawa te tonu fo i mai isi atu moto le Pasifika. Pe ona iai tātou. Ia, e tu ina mai iai tala. E te sila fia imo tātou i loa. Ia, tala lea lo te tupu. Ia, mai atu moto le Pasifika. Maise, ia, o New Zealand fo i la tau ia. Ia, mo le sila fia. Tūlanga nai pe ona ei. Mo i la tau lea la wala o wala au mai. Malo lea tunu o ia i tātou tickets o le vaenga lea le UP40. Ia, staimi o na whailo atu lea tūlanga nā. Po o whea tonu. Ia, po o na mata ofisa, po o whea tonu. Po o lea la a whaise ofisa le UP40 ngei. Ia, e wha mautu o le vaenga nā. Ia, e longo atu lava lo tau pa ia malo tau mamalu. Ia, o whea lai wha tau ai tātou tickets. Ia, mo le tātou concert tele nā le UP40 le Ambi Park. Ia, e le aso tolu sultasi o le masina Januari. Lua fe lua sulma leono. Wha malo atu lava lo unsai. Ia, malo le usul nei vaenga le tai au. Ia, mai, iai fo le manatu. Ia, ua tawalunga toi imal tātou poklame Talofa Samoa. Moli le nganga whaaftai tele nei to na wala mai. Ia, moli le nganga whaaftai tele lava pulenga ma le uwhainga ruenga kamani supermarket ia mau i saleufi. Lango soma lo sil tātou poklame Talofa Samoa. Ia, ile nei fo i tai au o le stofi. Ai anga leile li ile amatanga tiu te mawhaiwal nei aso. Lava singa mfofanga ese. Ia, le uta ma le tai. Ia, le ngata tonu tātou. Tunu o maisel whaafo mai le tātou paanga. Amerika Samoa nei tai o la solulu ia tau. Toke lau. Ia, mai sawa ila tau lo mai ua tātou whaasalanga lunga penga te whailangi so sa tunu. Ia, o lo lalamba pa awai. Anga leia tuleli i manuia te le tiu te mawhaiwa. O le asamon moli nei. Ia, o le masina. O yo lai tātou tau mawai. Ia, e le whawhiwhianga mai le overbese a le New Generation Band. Manu ia te le lawan nei aso. Umon tātou bese nei. Ia, tātou se mai loa. Tātou tala. Ia, tu sa mai le teo whawamalo ni sila. E le nei vaenga le tai au.